Dilun, dimeurzh, dimerc'her, aiota, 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 aiota. Ha chom a ra kuzhet amañ, a-dre al lann. Bezañ paket gant ar gorriganed. Ha korriganed zo tud drouk marteze. Diriaou ha digwener. Kaout arc'hant, bezañ pinvidik pe bezañ brav. Ha Nonig mont d'ar gêr. Ah! Laouen a gein e gein. Ur paotr brav eo bremañ. Amañ. Ya, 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 mont a ran diouzhtu. Me zo ur paotr gouez a zo gouest da lakaat ar radar da zañsal ha da ganañ. Aiota, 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 dilun dimeurzh dimerc'her, ha diriaou ha digwener. Mais perak ne lavarit ket? Disadorn ha disul, setu? Echu ar sizhun. Tennañ ar bos? Ah! Roit din ar pezh a zo bet laosket gant Nonnig war e lerc'h. Mar plij, ha mat e vo. Ar pezh zo bet laosket gant Nonnig war e lerc'h. Ar bos. Ar bos zo bet laosket gant Nonnig. Bevañ gant e vos ha gant bos Nonnig ouzhpenn. Dans le ciel, dans le bois. Voilà. A zo, peseurt liv eo a zo? Al liv melen ha du, ya. Koachat. Tamm re bras evitañ. Tu vois, mont dastum a ra. Le bolotenn, hein. Ya, mat eo. Aze maintenant, il y a barzh an tour amañ. Il faut atterrir un trou où il peut se cacher. Ar maligorn. Un maligorn. Allez, deux. Un maligorn, un escargot. Lui, il ferme sa porte. Il se ramasse dans la coquille et il ferme. Il y a une porte, on ne le voit plus. C'est vrai? Une chauve-souris. Et voilà, bah, on tout l'âge. Bah. Den ebet. Mar plij, digarez nor! Al lapin. Lapined a oa o pourmen. Ha dindan ar glav. Sous la pluie. Ha ne blije ket dezhe kennebeut. Neuze 'neus lâret, oh, ur mennozh am eus. Lampet am eus. Mar plij, digoret an nor! Setu Totor o tont. Totor arrive. Demat. Demat. Piv oc'h? Al lapined. Tra peus c'hoant? Kollet on da c'hoad hag glav 'ra. Ni me c'hoant n'am beus un ti mar plij. Mañ ah, un ti. Ah, une maison. Neuze, eus redek eus un ti. Al lapined gant divskouarn int o deus ket... Chlevit, chlevit, chlevit! Dre barzh ar gambr oa. Drezen, an euzhvil du bras hag an c'hwezh fall an hini sur war an hini emañ. Oh là là, Daniel! Met petra eo se? Na vez ket mat ganer lakaat ur gordenn barzh skalieroù? Oh, du! Oh, gant c'hwezh fall! Oh ya, c'hwezh fall zo gantañ! Oh, ça pue, ça pue, le terreur. Eus soñjet lakaat ar gouloù. Bon. Bon, mais n'a ket mat alors. Ça va pas. Mais piv oc'h, c'hwi? Qui vous êtes? Berzh me Vous avez raison. Non mais, ah ya, me zo vont da bourmen, da dastum kistin, ha setu an holl o tont beus barzh un ti. Je vais ramasser des châtaignes et je reviens, il y a du monde dans ma maison. Ah bah brav eo. Ah ben, c'était... Bon, bon n'eo ket brav er-maez gwir glav a ra. Bon, chomit e-barzh eus an noz-mañ ha goude, ret vo deoc'h mont kuit, ha. Allez, deuet da debriñ kistin ganin a-raok mont da gousket. Allez, noz vat deoc'h. Bonne nuit à tous.